In 1907, a young Italian doctor opened a nursery in one of Rome's worst slums for children who supposedly could not be educated. Very soon, the older children were helping to take care of the school and look after the younger ones. They were transformed from disadvantaged children with a bleak future into independent and self-confident children with a chance for a better life. Maria Montessori had pioneered an approach to education that focused on a child's natural desire and capacity to learn. She recognised that given the right environment and materials, and under the guidance of a watchful, caring teacher, the child's full potential could be realised. A century on, and her message, her insights, and the practical strategies she's passed on have influenced hundreds of thousands of children around the world. Maria Montessori said, "The greatest sign of success for a teacher is to be able to say, 'The children are now working as if I did not exist.'" For me, this has special meaning. Being a Montessori teacher, I've seen the independence and capability that this gives children, and when I have my own children, it was so important to instill in them the self-respect and the confidence that Montessori gives them. What makes the Montessori approach so effective is that it's based on a deep understanding of how children learn and develop through making their own choices, trying things out and doing things for themselves. คุณแม่ส่งน้องโชกุนมาเรียนที่โรงเรียนพัทลุงคริสเตียนเพราะหลักสูตรที่เน้นเด็กนักเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนการสอนภายใต้แนวความคิดที่ว่าเด็กทุกคนแตกต่างกันและให้ความสำคัญกับพัฒนาการที่เหมาะสมและจริยธรรมอันดีงามมาก่อนวิชาการเน้นให้เด็กเป็นเด็กดีก่อนที่จะเป็นเด็กเก่งค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กเล็กต้องการแล้วคุณแม่อยากจะให้น้องโชกุนได้อยู่กับเพื่อนๆที่มาจากครอบครัวที่ดีและมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยคุณแม่จะได้รู้สึกอุ่นใจเวลาที่จะต้องไปทำงานหรือปฏิบัติภารกิจส่วนตัวก็ไม่ต้องกังวลแล้วก็เป็นห่วงน้องค่ะคุณแม่เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าน้องสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้นเข้าห้องน้ำเองได้อาบน้ำเองได้เดินไปปัสสาวะเองแปรงฟันทานข้าวใส่ถุงเท้ารองเท้าได้หมดเลยค่ะแล้วก็น้องสามารถที่จะอยู่ร่วมกับคนอื่นและมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนเหมือนกันจากเดิมที่ยอมที่จะพูดคุยแต่ไม่ยอมให้ใครแตะเนื้อต้องตัวหรือว่าอุ้มเลยเขาก็สามารถที่จะทำได้ดีขึ้นค่ะขอบคุณโรงเรียนพัทลุงคริสเตียนและคุณครูทุกท่านค่ะที่ดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีคุณแม่รู้สึกโชคดีมากค่ะที่ส่งน้องโชกุนเข้ามาเรียนที่นี่มีโอกาสได้เห็นความสุขและความมั่นใจของผู้ปกครองทุกๆท่านคุณแม่เชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าโรงเรียนพัทลุงคริสเตียนจะเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ความสำคัญของการดูแลเด็กๆแบบรายบุคคลขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับคุณครูและโรงเรียนที่มอบโอกาสดีๆเหล่านี้ให้กับเด็กๆในจังหวัดพัทลุงค่ะ Montessori is a way of life as much as it's a way of education, and it doesn't just start when the child is old enough to go to nursery school. Many Montessori schools have toddler classes for children between 18 months and 3 years. The toddler classroom is simpler and slower paced than the older classrooms, and the child has the time and space she needs to learn how to do things for herself. Soon, what is it becomes, what can I do with it? Maria Montessori's insights and approach to child development have had a great influence on education practice throughout the world. The meticulously prepared environment, the carefully designed learning materials, child-sized furniture and equipment suited to the size of a child's hand are all characteristics of the Montessori approach. Extended periods of learning allow the child uninterrupted time to master simple and practical skills in preparation for progressing to more advanced activities. The role of the teacher as a guide rather than instructor allows the child to choose and explore in an orderly environment, at their own pace, driven by the desire to learn and experience. Many characteristics that have been present in Montessori schools for 100 years have since become commonplace in mainstream classrooms throughout the world. ตอนนี้น้องเอ๋ยเรียนอยู่ชั้นอนุบาล1ค่ะและน้องไอด้าก็เรียนอยู่ชั้นเตรียมอนุบาลค่ะสิ่งที่ได้รับจากโรงเรียนพัทลุงคริสเตียนที่ไปเรียนมาคือน้องได้ชอบร้องเพลงภาษาอังกฤษค่ะและก็เข้ากับเพื่อนๆได้เด็กๆน้องก็ร้องไห้เหมือนกันค่ะแต่ตอนหลังๆน้องก็ชอบไปโรงเรียนค่ะโดยเฉพาะน้องเอ๋ยถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนเนี่ยไม่ยอมค่ะต้องร้องไห้ค่ะน้องๆชอบไปโรงเรียนค่ะ
Today's Montessori classroom is based on Maria Montessori's original Casa dei Bambini, or Children's House. It's an environment of calm concentration where you'll find children totally absorbed in activities they've chosen themselves. Children in a Montessori classroom have the freedom to make their own choices from those activities that are within their ability, but discipline, particularly self-discipline, is key to the Montessori approach. เหตุผลที่แม่เลือกให้น้องเรียนที่นี่นะคะเพราะว่าหลักสูตรเป็นโรงเรียนเป็นหลักสูตรมอนเตสซอรี่ซึ่งคุณแม่คิดว่าน่าสนใจและก็เหมาะสมกับเด็กรุ่นใหม่ที่กำลังเข้าสู่ยุคประชาคมอาเซียนแล้วทางโรงเรียนก็มีความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยสะอาดปัจจุบันน้องน้ำสิงนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นอนุบาลปีที่1ซึ่งพัฒนาการของน้องที่คุณแม่เห็นได้ชัดก็คือน้องมีการพัฒนาในตนเองในด้านมีความมั่นใจในตัวเองกล้าแสดงออกมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่น้องขี้อายมากตอนนี้น้องก็มั่นใจในตัวเองแล้วก็เวลาเรามีทักษะทางด้านภาษาอังกฤษนะคะที่ดีขึ้นสามารถฟังแล้วก็ตอบโต้ประโยคเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่นะคะที่ต้องการหาโรงเรียนให้กับลูกอยู่ตอนนี้คุณแม่ขอแนะนำโรงเรียนพัทลุงคริสเตียนค่ะเพราะว่าจากที่คุณแม่ได้สัมผัสแล้วมีความรู้สึกว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนที่ดีแล้วก็เหมาะสำหรับลูกของเราค่ะอยากเชิญชวนให้ผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะลองส่งลูกคุณมาเรียนดูก่อนว่าเป็นยังไงจะรับรองค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ The Montessori experience begins from the moment the children arrive in the morning. The mixed age grouping in a Montessori classroom plays a huge part in making the learning environment so successful. Older children love to share their knowledge and are great role models for the younger ones who want to emulate their achievements. Maria Montessori believed that competition in education should only be introduced after the child has gained confidence in using basic skills. This means a child's progress is never compared to the achievements of another child. Never let a child risk failure, she said, until he has a reasonable chance of success. The Montessori method is based on the child's need to learn by doing. When a child is doing something with her hands, she'll concentrate her attention. And concentration is key to learning. Montessori materials are designed with this in mind. They're carefully sequenced so that each activity has a logical process to follow, and they introduce concepts that become increasingly complex as the child progresses. The materials are designed to help children understand where they may have gone wrong and to enable them to work out ways to correct themselves without being told how to do so. In a Montessori classroom, children are free to work where best suited to the activity: at a table, on the floor, making use of the full space of the classroom. Likewise, the teacher isn't rooted to one spot, but rather she goes where her attention is most needed, either presenting a new activity, giving gentle encouragement, or observing a child's progress. The classroom is designed to cover specific core areas of learning: practical life, sensorial, language and literacy, mathematics, cultural, and creative. And bringing the indoors-outdoors gives the child an even wider range of experiences. There's a growing demand for Montessori schools to extend into primary education, making possible a natural flow from the foundation years right up to the transition to a secondary school. สวัสดีค่ะแม่ของพี่เพชรกับน้องปิ่นนะคะครอบครัวของเราส่ง2พี่น้องเรียนที่พัทลุงคริสเตียนเพราะว่าพัทลุงคริสเตียนมีระบบการเรียนการสอนแบบระบบมอนเตสซอรี่ซึ่งมีไม่มากในภาคใต้ทำให้เด็กๆมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่และครอบครัวของเราเป็นอย่างมากค่ะปัจจุบันที่เพชรเรียนอยู่ระดับชั้นอนุบาล2และน้องปิ่นเพิ่งจะเข้าเรียนระดับชั้นเตรียมอนุบาลค่ะเราเห็นเด็กๆมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไม่ว่าจะในด้านภาษาเด็กๆสามารถใช้สำเนียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องรู้จักการไหว้การให้อภัยและมีวินัยในตัวเองมากขึ้นและในส่วนของวิชาอื่นเด็กๆก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างเข้าใจไม่ใช่แบบท่องจำ
ซึ่งจะเห็นความแตกต่างระหว่างการเรียนรู้แบบเข้าใจและการท่องจำการเรียนรู้แบบเข้าใจเป็นสิ่งที่ซึมซับในตัวเด็กๆเลยซึ่งเด็กๆจะไม่ลืมสิ่งที่ได้รับไปแต่ว่าการเรียนรู้แบบท่องจำนั้นมันง่ายที่เด็กจะลืมในส่วนที่ได้รับไปอะค่ะสิ่งดีๆเหล่านี้ที่พัทลุงคริสเตียนมอบให้จึงทำให้ครอบครัวของเราส่งสองพี่น้องเข้าไปเรียนที่พัทลุงคริสเตียนแห่งนี้จึงอยากจะฝากผู้ปกครองหลายๆท่านที่มีลูกวัยกำลังจะเข้าอนุบาลนะคะช่วยพิจารณาโรงเรียนพัทลุงคริสเตียนนิดนึงค่ะว่าทางโรงเรียนมีความพร้อมในหลายๆด้านไม่งั้นแม่คงจะไม่เดินทางไกลตั้งแต่หัวไซจนถึงพัทลุงค่ะพัทลุงคริสเตียนเรื่องสง่าแหล่งปัญญาแหล่งความรู้คู่ความฝัน